Tu étais une belle-mère plutôt différente des autres, de ces belles-mères très particulières. Une belle-mère avec un cœur tellement grand, beaucoup plus grand que sa modeste hauteur. Sans cesse, tu me répétais « Pourquoi es-tu toujours vêtue de noir quand tu es si jolie ?» Alors aujourd'hui, je porte du vert, tu vois. Vert comme les plantes que tu affectionnais tant, vert comme les perles qui décoraient tes bagues, tes bracelets, tes colliers, vert comme l'espérance que tu portais dans les yeux, le sourire, le visage et le cœur. Et cela, malgré tout ce qui t'avait fait et continuait de te faire souffrir. Vert comme l'espoir que tu portais partout où tu allais. À travers ce rire d'enfant qui te prenait et nous autres avec toi tellement de fois. La première fois que je t'ai vue dans le salon, il y a presque 30 ans, tu m'as embrassée comme on embrasse sa fille et tu m'as appelée chérie. Tu faisais toujours ça, toi. Tu te montrais affectueuse avec n'importe qui que l'on te présentait. Mes amis se réjouissaient et s'effrayaient à la fois de cette coutume bien personnelle. Même si tu les voyais pour la première fois, tu étais comme ça, spontanée, impulsive, avec tout le joli que cela peut occasionner. Tu faisais partie de ces belles personnes qui, pareil à mon grand-père, disent d'eux-mêmes qu'ils ne sont pas intelligents, parce qu'ils ne sont jamais allés à l'école. Ces personnes inconscientes de posséder l'intelligence la plus essentielle et la plus sublime de l'univers, celle du cœur. Au fur et à mesure que je te connaissais, je te voyais m'apprécier et m'aimer, peut-être un peu plus, un peu trop, plus que ce que tu aurais voulu. Mais malgré tes efforts de conscience, tu continuais de m'embrasser et de rire avec moi. Ça peut paraître étrange, mais je me sentais jalouse de tes enfants, moi. Cette même mère de laquelle certains auraient pu être gênés, parce qu'elle ne parlait pas ou ne comprenait pas ou ne se comportait pas comme certains prétendent qu'il se doit, était pour moi la mère rêvée, celle qui te cajole, te complimente et te dit que tu es belle, que tout va bien, que tu fais tout bien et que tout ira bien. Pour moi, tes enfants avaient énormément de chance. Entre tes montagnes russes d'émotions sans fin, les années passaient. On dit que les hommes cherchent une autre mère et d'une certaine façon, toi et moi, nous nous ressemblions beaucoup. Nous étions toutes les deux petites, brunes. Nous aimions la nature, les produits naturels, les plantes, les animaux, les tisanes et les livres, les desserts faits maison. J'adorais ton flan. Recevoir les gens qu'on aime et leur préparer un succulent repas. Nous étions toutes les deux coquettes, même si toi, beaucoup plus que moi. Il faut admettre que tu étais indétrônable dans ce domaine. Tu avais des mains des plus précieuses que je n'ai jamais vues. Et tu les bougeais avec la grâce naturelle d'une aristocrate. Toi qui, enfant, gardais les moutons. C'est assez singulier. L'élégance, on l'a ou on ne l'a pas, n'est-ce pas? Toutes deux, nous avions une enfance, une adolescence et une jeunesse plutôt triste et difficile, mais en faisant toujours contre mauvais sort bon visage. Ces derniers mois à tes côtés ont été une vraie bénédiction. C'était comme assister à la réalisation d'une aquarelle colorée par la grâce divine. D'abord, les matins sur la plage. Tu te baignais sans te baigner, comme une princesse en maillot de bain, avec ta robe et ton chapeau, les pieds dans les vagues. Et puis cette excursion à la montagne. Un barman t'a apporté du thé au lieu de la bière que tu avais commandée. Et tu as dit « Mais quel idiot celui-là !» Oui, tu pouvais être désagréable aussi parfois. Mais avec ce sourire ingénu qui se dessinait sur ton visage, aussitôt qu'on te le faisait savoir, tu effaçais tout. La saison printemps-été de cette année-là était magnifique. On a même joui d'un été indien, qui pourtant, dit la chanson, existe seulement en Amérique. Nos dimanches dans le jardin avec le chien étaient enchantés. Un jour, toi qui t'agitais toujours sans cesse, tu t'es endormi sur la chaise longue sous le bouleau pleureur. Moi, je n'arrêtais pas de dire que je trouvais que tu avais changé, que tu étais plus joyeuse que jamais, plus tranquille. Ton grand oui émotionnel semblait s'être mis sur pause à une altitude enviable. Ta tendresse déjà fameuse s'était multipliée de façon étourdissante. Les éloges et les baisers abondaient de tes lèvres. Une complicité plus qu'agréable s'était installée entre nous, comme si la barrière que tu gardais depuis toujours avait soudainement disparu. Mais plus que tout, on te sentait en paix. En paix avec beaucoup de ces choses qui d'habitude te rendaient si nerveuse. Je dois confesser que même si tout cela me remplissait et pour toi et pour nous de bonheur et de joie, et que chaque fois que c'était possible, je disais à ton fils « Allons chercher ta maman », parce que c'était un réel plaisir de t'avoir à la maison. Une petite voix, même si furtive et ténue, me chuchotait dans le cœur. C'est étrange ce qui est en train de se produire. C'est peut-être la mort qui s'approche. Elle le sent et elle se prépare. Cette sueur froide d'une demi-seconde en plein mois de juillet, je me la rappelle parfaitement.
Mais qui allait répéter ça? Et à qui? Tu étais déjà malade à ce moment-là. Mais nous ne le voyions pas, ou nous ne voulions pas le voir. De toute façon, tu avais confiance en Dieu plus qu'en personne et en rien. Et lui, plus qu'aucun, te connaissait et t'aimait. Il savait exactement comment te traiter, t'aider, te caresser, comment te consoler, comment te fortifier, pour affronter ces moments tellement fragiles et inacceptables à la fois. Je te suis infiniment reconnaissante, de tout mon cœur, pour avoir été cette belle-mère dont beaucoup rêvent. Je me suis sentie privilégiée et je me sens fière d'avoir fréquenté une vraie et admirable dame comme toi. Un jour prochain, pendant un poétique coucher de soleil, dans un jardin onirique, nous prendrons ensemble une tisane dépourvue de pesticides et des plus délicieuses que nous ayons jamais goûtées. Alors, repose-toi bien, dors tranquille. On se voit plus tard.